lagu permintaan ndai, anak Lau Baleng nge ndai ngatakenca situhuna. Anak Tiga Binanga enda? 100? Ya, hari telah berlalu. Jadi enggo nde siputusken sendah, la kita mulih adi la ndai lit keputusenna. Oe. Hari telah berlalu, dua, dua, ya. Hari telah berlalu dalam hidup ini. Kau mencari artinya, namun tak mendapat. Tiada yang berarti dalam hidup ini kecuali Yesus Kristus jadi pilihanmu. Esok kan terlambat, putuskanlah sekarang. Esok kan terlambat, janganlah kau tunda. Ambillah keputusan dalam hidup ini, agar kau tak kecewa, hanyut dalam dosa. Ya. Kaban jahe? Adi anak Tiga Binanga enggo putuskenna, la ia mulih adina la lit persadanna ras Tuhan Yesus ndai. Kaban jahe nomor piga? Nomor piga? 88. 88. Di Golgota. Di Golgota. Dua, dua, ya. Di Golgota, darah Kristus tumpah, menyucikan dosa kepalaku, menyucikan dosa tangan saya. Darahnya yang hapuskan dosaku. Darah Yesus hapuskan dosaku. Darah Yesus hidupkan kita. Darahnya tertumpah menjadi jalan selamat. Di Golgota, darah Kristus tumpah, nyucikan dosa kaki saya, darahnya yang hapuskan dosaku. Darah Yesus hapuskan dosaku. Darah Yesus hidupkan kita. Darahnya tertumpah menjadi jalan selamat. Sibegiken kata Dibata. Sibuka kitab Keluaren. Keluaren pasalna si pelimaken. Jadi enda kelompok pertama. Jumat, Sabtu, la sada enda sekali nari, 7 ras 8, kelompok si peduaken. Kam kari rumah nari ikutindu Facebook, kalak si ikut kari kelompok dua ia jenda. Jadi ateta dung kari kitab Keluaran enda kerina sipelajari sampai pasal 12. I ja Paskah diadakan. E maka la banci la ngerana ka kita soal kepastian dosa enggo isasapken. Ban enggo ndarat kalak ndai i Mesir nari, la ia kena tulah. Kenca ge dung dosa isasapken, la ka banci la sieteh maka mayat ndai pagi keke denga i bas kubur nari. Siarapken kami dung kari e dalam tiga kelompok enda. Jadi mungkin acara kelompok dua kari nindu kari kitab Keluaran lebih banyak asangken cerita Yesus mate i kayu persilang. Tapi sekalenda si paling banyak ceritanya gelah min yakin kam. Dosandu ndai enggo pasti isasapken Dibata. Ban Paskah lit kepastian. Adi lenga ka kari pasti dosandu ndai isasapken, banci kam ikut khotbah si pertama dalam kelompok peduaken. E me kurang lebih. Aku lenga buat yakin aku dosangku ndai, khotbah pertama kari kelompok peduaken. Ya, jadi langa ka kam tek kekeken, gua apa pe khotbah bagenda kam kari mengenai kekeken hari peduaken. Ateta enda me ateta sipelajari ngasa ja sisungkun Tuhanta Yesus, apai nge enda ipelajari kami? Ya, soal salib, man bandu piga-piga cocok denga nge. Tapi man bangku lanai cocok. Ban enggo kudat. Kudat kami ateku si mbaru. Ya, enda me kekuatenna bas totonta, ya. E maka sinin Keluaran pasal 5, ya, ngasa jam 3. Adi la pe kari dung kalo dalih, sa enda pagi sidungi kerinana e. Musa ras Harun ngadap Raja Mesir. Jadi gundari Musa menghadap Raja Mesir, Firaun, ya. Sioge, kenca bage lawes Musa ras Harun ndahi Raja Mesir. Janah nina, "Ikataken Tuhan Dibata bangsa Israel man bandu." Kai ikatakenna man raja? Ikataken Tuhan Dibata kalak Israel ndai man ise? Man bandu. Bagus ya? Ya. Maka banci kam pe, banci kam katakenndu man seninandu, ikataken Tuhan Dibata man bandu, nak, lit kepastin pengalemi dosa. Ya. Lit kekeken ise? Mayat. Emang la mesera? Lit surga. Bage ma, bage nandari. Kenca bage lawes Musa ras Harun ndahi Raja Mesir. Man ise khotbah? Oi, ise si khotbah enda? Permakan i Midian nari. Engkai maka la segan? Engkai maka la segan bas ayat enda? Ue, sioge, kenca bage lawes Musa ras Harun ndahi Raja Mesir. Si ndai mbiar Musa ibunuhna ma. Janah nina, "Ikataken Tuhan Dibata bangsa Israel man bandu." Khotbahina ise? Raja. Gua nina, "Bere bangsangku lawes." Gelah kai? Gelah banci ibahanna sada pesta i gurun pasir guna kai? Jelas nge kalimat enda man bandu. Adi kam ipulahi Dibata, dosandu nge isasapkenna, guna kai? Enda kari lalap bas Pustaka Si Badia, guna kemulianku. Ya, ya, en lebe kari si nin terdohan. Tapi nina raja, adi kita khotbah malik kalak ngaloi. Tapi nina raja, "Ise kin Tuhan e? Maka arus kubegiken katana. Maka isuruhna aku gelah kupelepas kalak Israel lawes." Gua nina, "La kutandai Tuhan e, e maka la kubere kalak Israel lawes." Uga nge akapndu kari ban Musa maka tandaina Tuhan ndai? E, ogendu kari ku pudi. Jadi kerinana perjumpan enda gelah tandaina Tuhan ndai. Kita pe kari ta bage kang ban la tandai kalak nge Tuhanndu ndai, maka la ibegikenna kam. E maka musti nge Musa lebe tandaina Dibata ndai, e maka gundari la kutandai nina Raja Mesir, cocok nge kari tandaindu nge katanya. Uga banna nandai sekari, berekenna me tulah kari 10. E maka tulah ndai gelah tandai Raja Mesir. Ise kin Tuhan si ngerana ndai? Iya. Enggo? Malu ku salah e. Jadi tujun Musa 10 kari banna tulah gelah itandai kalak Mesir. Ise kin Tuhan si enggo ngerana ndai, e me Tuhan kalak Israel. Nah, kam kari pe banci ka katakenndu, ma? Ayat 2 ma bagi gundari. Oh, 3. Nina Musa ras Harun jabapsa, "Dibata bangsa Heber enggo ncidahken bana man kami." Man Musa lebe cidahkenna dirina. Oh, e maka man bandu lebe, e maka banci man kalak si deban. Enda urutenna. Ya. Berelah kami erdalan ku gurun pasir si melungen 3 wari dekahna. Erkai? Mahan persembahen man Tuhan Dibata kami. Katakenna jelas erkai kalak enda ndarat guna mereken persembahen man Dibatana. Adi kam ipulahi Dibata, kai nge banci katakenndu? Aku lawes erminggu nak, aku lawes erpaskah nak, nina. Bicara sungkunna, kai kin e nina, kuga nindu jabapsa? Enggo beluh? Ue, mereken persembahen ateku man Dibatangku. Guys, terusken dah. Adi la ibahan kami bage, la banci la, uga. Ibunuhna kami alu kai? Alu pinakit ntah pe arah peperangen. Uga me ndakapndu pengangkan kalak Israel nandangi Dibatana ndai. Ya. Adi la ban kami bagenda kuga nina? Bunuhna ise? Kalak Israel ntah kalak Mesir? Oh, bunuhna kami nina ise? Nina Musa. Iya. E kap rukur kita lebe. Ban aku je enggo kucatatken ya, kesaksian kalak enda kari melala kari ku pudi. Pasal 8 ayat 20, pasal 8 ayat 8, dan seterusnya enggo koge. Sebabna Keluaran enda itulis Musa ncaga ia ndarat. Jadi enggo idahna Dibata ndai munuhi kalak Mesir si la meresa ia lawes. E maka dilakaken kami kari lawes, ban Dibata kami ndai ka kari seri ras man bandu, ma bage maka enggo pange ngatakenca jenda. Iya. Sioge sekali nari. Nina Musa, 3, nina Musa ras Harun jabapsa, Dibata bangsa Heber enggo ncidahken bana man kami. Ya, e maka kuban jenda enggo icidahken Dibata ndai kata e jadi manusia. Ya, ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kal kuasana. Si lang-lang kal enggo idah kami kuasana. Lasarus, ndarat kam i bas kuburen nari. Enggo idah kami kal kuasana. Idah kami kal kuasana. Berena man 5.000 kalak. Enggo idah kami kal kuasana. O anakku, dosandu enggo ialemi. Ya, enda ma di kita gundari ban enggo cidahken Dibata dirina man banta. Berelah kami erdalan ku gurun pasir si melungen 3 wari dekahna. Erkaya ku jah? Mahan persembahen man Tuhan Dibata kami. Kam guna kai iselamatken? Gelah ku surga? Wai. Gelah ermahan persembahen kita man Dibatanta ndai. Kai persembahken? Tan, nahe, mata, kula ma bage. E maka guna kai Musa nggeluh, ma enggo sijabap? Ya. Adi la ibahan kami bage, la banci la ibunuhna kami alu penakit ntah pe arah peperangen. Enda kari gedang ceritana ma. Iya. Enggo, sinin. Nina raja man Musa ras Harun, "Kai atendu maka ibabai kam bangsa enda nadingken dahinna?" Raja, rugi kami kari atena ma bage. Suruh kerina budak-budak e erdahin mulihken. Ma iteh kam bangsandu enggo teremen asangken bangsa Mesir i bas negeri enda? Genduari isuruhndu atendu ia ngadi erdahin. Waduh, ngupayah ma? Iya. E maka, i bas wari e, minter iperintahken raja man si merentahken budak ras mandor-mandor man kalak Israel nina, "Ula bere man bangsa enda nggala guna erban batu-batu. Suruh ia jine ngusahakenca. Tapi batu bata si ibahanna la banci la seri beliganna ras igelgel. Sada pe la banci urak." Beratna ma. Perban malasna nge, maka lalap ipindokenna ia lawes nehken persembahen man Dibatana. Ngurus rawana raja ma. Iya. Erserana ban dahinna. Janah usahaken maka ia tetap sibuk erdahin gelah uga. Gelah ulanai waktuna erkai. Megiken cakap, engka maka sibuk kita ban Begu maka lanai singit mungkin kata Dibata. Ma bage kin enda? Adi enggo kari dahina lalap malah lanai begina khotbah. Wah, maka suruhina sibuk kalak ndai bage. Heeh. Sibuk ka terdauhna di bage. E maka ndarat me si merentahken budak ras mandur-mandur kalak Israel nina man kalak Israel kerinana, "Enggo iperentahken raja, maka lanai isikapken man bandu nggalak." Ikatakenna, "Maka kam jine arus lawes ndarami e ntah i ja gia banci ibuat kam. Tapi la banci lang batu-batu si ibahan kam tetap 1000 ena." E maka serser isiari bangsa e negeri Mesir ndarami nggala, tambah kesusahen. Si iperentahken budak e tetap maksa ia kerinana gelah batu-batu si ibahanna tetap 1000 ena ras sanga iberena denga nggala man bana. Kalak Mesir si merentahken budak e malbali mandur-mandur kalak Israel si itugasken ngkawasi dahin e, janahna nungkun nina, "Engkai maka la ibahan bangsandu batu-batu 1000 ena ras si gelgel?" Enggo reh sulitna. Ya, e maka lit jenda catatenku, kari sioge. E maka lawes me mandur-mandur kalak Israel njumpai raja, nehken kadena. Demonstrasi ma keberatenna nina, "O raja, engkai maka bage perbahanenndu man kami? Nggala lanai ibereken man kami, tapi tetap denga ka nge kami isuruhndu erban batu-batu. Janah genduari kami ibalbali ka, padahal rakyatndu e nge si salah." Erjabap raja uga ka. Malas kam, kata. Iya. La atendu erdahin, janah perbahan e nge maka uga. Ipindondu man bangku gelah kubere kam lawes erbahan persembahen man Tuhan. To dahi dahinndu. Lanai ibereken nggala man bandu, tapi batu-batu si ibahanndu arus tetap 1000 ena. Ayat 19, iangka mandur-mandur kalak Israel, maka ia i bas kiniseran. Sangana ikataken maka tiap-tiap wari ia arus erbahan batu-batu 1000 ena ras si gelgel. Enggo mulai usahaken Musa ras Harun gelah bangsa Israel ndarat, kai datca? Kiniseran. Tan Dibata langa ka mereken kai? Pulah. Oh, ayat 20. Asum mandur-mandur e lawes nadingken raja, jumpa ras Musa ras Harun. Si sangana nimai ia. Ikatakenna man Musa ras Harun nina, "Tuhan enggo ngidahsa kai si ibahanndu, janah la banci lang iukumna nge kam. Sabap kam nge erbahanca maka nembeh ate raja ras pegawaina nandangi kami, erkiteken kam enggo lit dalanna munuh kami." Reh sulitna, pernah nge begindu cerita enda sanga kalak kerasuken setan, reh sulitna sanga Tuhan Yesus reh ku je? Adi langa ndai begi Berita Si Meriah ndai, langa reh kesusahen. Adi langa ndai Musa menghadap raja, sikap denga ngakap kalak ndai lit nggalana, bana batu batana, seri jumlahna, encegah kalak ndai ngerapor maka kami lawes me kami, nembah ku Dibata kami, enggo merawa raja, enggo reh sulitna rakyat. Sioge cubaken Lukas 9, kuakap jumpa kam je. Reh sulitna. Langa ka pulah, oke. Ue. Reh sulitna ia. E maka enggo merawa kalak ndai man ise? Man Musa. Ia, reh kam la kami pulahindu, kiniseran enggo seh kal buena, oke. Ha, kuakap lit e bas Lukas pasal 9. Ayat 42 kuakap. Reh sulitna ia sanga reh Yesus njumpaisa. Ia, Lukas 9 ayat 42. Koge cuba, kuakap labo salah. 42. Lukas 9:42, bage kin? Sanga anak e ibaba ndahi Yesus, nggirgir ia. Nce uga? Dingen idempes-dampeskenna bana. Tapi isergangi Yesus setan e, dingen ipelawesna anak ndai. Hah? Tapi isergangi Yesus setan e, dingen ipepalemna anak ndai. Kenca malem, iberekenna mulihi man bapana. Mamang ate jelma si nterem erkiteken kuasa Dibata si mbelin e. Ayat 42, sanga anak e ibaba ndahi Yesus, nggirgir ia dingen kuga? Idampes-dampesken kena ia. Reh sulitna, tapi iterusken Yesus nergangi setan ndai maka seh malem. Siterusken adi ogendu kari idahndu enggo kesuliten kalak Israel ndai. Gelah banci kari rukur kam adi mulai aku pulah. Adi bagenda kari ceritana ngadiken kuga? Adi bagenda ceritana ngadiken kuga? Ue, la lepas ma bage kari we, makana siterusken. Ayat berikutna. Musa jungut-jungut man Tuhan. Enda enggo ka Tuhan ijunguti Musa ma. Kenca bage ngadap ka Musa man Tuhan nina, "Tuhan, engkai maka bage suina?" Enggo ka rawaina Tuhan pe ma. "Engkai maka bage suina ate bangsandu ibahanndu?" gitu. "Engkai maka isuruh kam aku ku jenda? Mulai kin kenca aku ngerana man raja i bas gelarndu, gua? Enggo mesui kal ate bangsandu ibahanna. Janah kai pe uga langa lit ibahan kam nampati bangsa e." Wah. Enggo jungut-jungut kerinana. Iya. Banci jadi bagenda. Maka sanga kami belajar Musa, ban beban enda labo beban Musa, labo ia mikulsa. Jungutna ise? Ku Dibata, ban kam nge nuruh aku, katanya. Kukataken man raja, gundari enggo mesera kal akap bangsa Israel ndai banna, ncagi kam kuga? Sinik saja kam, kata. Iya, ini bisa terjadi dalam masa periode tertentu. Ya. Mulai atendu erkusur tadingkenndu kiniseran si enggo, ikutlah Yesus atendu, banci enda masa si sulit. Masa krisis. Iya, bagi sanga Tuhan Yesus tubuh, minta seri Raja Herodes, bunuhna atena anak-anak. Maka musti ka kiamken ku ja? Ku Mesir ka. Ben lenga seh masana, i ja kari ia nuduhken kekekenna i bas si mate nari. Enda pe bage. Musa enggo jungut-jungut ka man Tuhan. Maka idah ka nge hamba Tuhan ndai, adi sulit, ise kin jungutina kalak Israel ndai? Lang, Dibata ndai jungutina. Iya. Kai jungutina je? La isampatindu. Wah, hebat dia. Kam loko kap bage maksudku. Ue, mulai mate terkusur ku gereja. Mis ka bana penggel nahenta. Jadi la ka bana malem bage. Ue, langa ndai kita ndarami Dibata ndai, langa bo rubat rumah enda. Enggo rubat rumah, sana sada ku joh nina, sada ku jenda nina, ma enggo. Jadi Dibata sini, ia sada pe la tambarina. Lain berekenna mi sada lagi dalan pulah, malik nge dalan pulah. Maka beluh kal Musa, kenca bage ngadap ka Musa man ise? Man Tuhan Dibata. Tuhan, kai maka bage suina ate bangsandu ibahanndu ge? Engkai maka isuruh kam aku ku jenda? Ngadap raja ma bage kine. Adi aku ndai tanah Midian nge, ma la sulit kal kata. Mulai kin kenca aku ngerana man raja i bas gelarndu. Enggo mesui kal ate bangsandu ibahanna. Janah kai pe langa lit ibahan kam nampati bangsa e. Susah ma. Bicara kam je Dibata ndai, uga nindu jabapsa. Weh, ma, ia, nai pulahi bangsangku enda nina, ma bage kin ceritana. Weh ah nina, musti ngerana man raja, ban raja penguasa. Jadi ngerana Musa ndai man raja, bertindak raja, iperjatina rakyat ndai, ma bage. Jadi Dibata kai? Sinik saja ia. Lalap bagi sangana kegeluhen kuteku bagi. Mulai mate kurkusur. Ia tadingkenlah bego enda teku umpamana. Ya. Langa tadingken enggo perjatina kita. Jadi Dibata la begikenna tontonta sekali pe. Kai pe la lit mujizat terjadi. Oh, ma aku jenari ngenca ngadu bage. Enda proses. Kari banci rukur kita. Enda pengalaman tangtangna kita mungkin ngikut Dibata. Ia, e maka ku ja nde Musa ndai ngerana, ku Dibata ka, sa ia nge nuruhsa bage. E maka teritek kalak adi hamba Tuhan, ia kesulitenna la ia ngerana man bangsa Israel. Ngerana ia lalap man Dibata si nuruh ia ndai. Begiken ka uga ka nina Dibata, ayat 6 bage, pasal 6. Jenari nina Tuhan man Musa, ngerana denga ka Tuhan? Kuakap e ngenca si perlu. Bicara kai pe jadi, adi ngerana dengalah Tuhan man banta, malo kam mbiar. Adi sinik ia maka kita mbiar. Ia, jenari nina Tuhan man Musa, "Tik nari," katanya man. "Idahndu me kai si kubahan man raja." Ban kalak perdosa ma la kin sabar. Adi erdaken pe kita mina dibanci 5 menit enggo tasak mau. Deng uga kita mulihi ka. 5 menit min enggo tasak malah na sulit sama kai maka timai min sentisik nari. Engkai maka timai sentisik nari? Gelah rukur. E maka sanga ingetndu ka Tuhan Yesus nulisi taneh. Oke. Enda si erdosa ndai benteri adu batu nina bage. Sinik Yesus tulisina saja taneh ma bage. Timai sentisik nari. Jadi jurgak ia uga nina. Oh, ise kam si lang erdosa, benterilah nina. Jadi uga sentisik nari kuga ka? Nguka kiaman kalak ndai ma. Rehna Yesus, aku pe la kam kuukum. Ntah enggo dikataken Dibata man bandu, timai Musa sentisik nari. Katanya ma bage, timai na, bage. Jenari nina Tuhan man Musa, enang si perlu. Tik nari idahndu me kai si kubahan man raja. Kupaksa me ia gelah iberena bangsaku lawes. Lebih asa si e, kupaksa ia gelah ipelawesna bangsa e ndarat i Mesir nari. Enggo ka tenang pusuh Musa. Adi enggo ngerana Dibata ma enggo ka tenang ia teku ka bage. Ya, ngerana Dibata man Musa nina, "Aku kap Tuhan." Kai ertina aku kap Tuhan? Aku me si erkuasa bage sajalah ulang buesa ma. Kari bacan terdohen. Aku enggo ncidahken bana man Abraham. Berarti Musa tehna kai persoalen Abraham. Kam pe banci tehndu. Ya. Kuakap persoalen Abraham si idah Musa kal jenda, enggo ijanjiken Dibata, tapi la lit kesusurna ma si terutama kal. Tapi katakenna, enggo kucidahken diriku man Abraham, man Isak ras man Jakup. Maka aku me Dibata si erkuasa. Enda me ia, Dibata si erkuasa. Jadi Dibata ndai enggo petandaken dirina man Abraham, man Isak ras Jakup, Dibata si erkuasa, ya. E maka sambungna, tapi la kupetandaken diringku man bana alu gelarku si badia. E maka Abraham, Isak, Jakup, la tehna gelar Dibata. Jadi adi nungkun ka kam bagenda, reh bagesna kap kari kutandai Dibata ndai, e maka ikataken Dibata kari man Musa ndai. Erkuasa ngenca kataken Dibata man Abraham, Isak ras Jakup. Sambungna, kubahan pe sada janji ras ia, ma, kulis sekali nari. Ia. Tapi la kupetandaken diringku man bana alu gelarku si badia. Tuhan. Kubahan pe sada janji ras ia i ja kujanjiken mereken taneh Kanaan man bana. Nai ia enggo ringan i je bage kalak pertandang. Genduari enggo kubegiken penderkuh kalak Israel si enggo iperbudak kalak Mesir, janah enggo kuinget janjingku mbarenda. Jadi Musa ibegina maka Dibata pernah erjanji man Abraham, Isak, ras Jakup. E maka ban enggo kuinget kai si kujanjiken ndai, e me maka kusuruh kam ku Mesir, bicara raja Mesir ndai gia iperjatina denga kalak Israel ndai, timendu sentisik nari. Lit alasen Dibata mulahi kalak Israel. Gelah kari ieteh Musa ngasa ja enggo Dibata ndai hubungenna ras kalak Israel. Ma bage nge maka katakenna ras bangsa si enggo lewat ndai, "Aku me si erkuasa." Tentu Musa enggo ingetna uga erkuasana Dibata nandangi geluhna. Bicara bereken pe ku rumah Raja Firaun, labo ia ibunuhna. Ya, e maka ikatakenna jenda si erkuasa. Ikatakenna kerinana janjina man Abraham, Isak ras Jakup. Kita pe ma enggo lit janji Tuhan Yesus man bandu? Ma enggo lit janji Tuhan Yesus man bandu? Reh ma Aku pagi ngalo-ngalo kam. Janah Kubaba me kam ku rumah gelah i je kam tading ras Aku, me janji Tuhan Yesus. Ya, e maka man Abraham lit janjina ku mengenai taneh Kanaan. Man kalak Kristen lit janji Tuhan Yesus, "Aku enggo lawes nikapken ingan, nca reh Aku pagi sekali nari ngalo-ngalo kam ras mbaba kam ku inganKu, gelah i je kita ras." Sama ma? Ya, ya. Enda me ateta si ipelajari i jenda. Siterusken ku uga ka nina. Ayat 6. Erkiteken si e, turiken katangku enda man kalak Israel. Aku kap Tuhan. Aku kap Juru Selamat. Aku kap roti, aku kap jalan, aku kap kebangkitan, aku kap permakan, aku kap batang anggur, ya. Itulah Yesus. Jenda aku kap Tuhan. Kuselamatken ateku kam, janah kubebasken kam i bas perbudaken kalak Mesir nari. Kudadaken tanku si megegeh, nehken ukumen si mesangat man bana, janah keselamaten, janah kuselamatken kam. Begi nangkapndu khotbah e talang. Kuakap kari banci ogendu arah pudi, begina banci, begina banci lang ma. Tapi kataken Dibata nge sura-surana man bangsa Israel ndai. E maka kam pe ras aku kataken Dibata nge sura-surana man bandu. Nggih. Ya. Enggo sioge. Ayat berikutna. Kujadiken kam jadi bangsangku. Wah, lanai kam kari tading i Mesir, jadi kam jadi bangsangku. Si Dibata, aku kap Tuhan, aku kap si erkuasa man Mesir, aku kap si erkuasa man Abraham, Isak, ras Jakup, genduari kujadiken me kam jadi bangsangku. Janah aku jadi Dibatandu. E maka minter sekali ingetndu Keluaran 20, sanga ban kalak enda anak lembu emas, enggo gulut kalak akap Dibata. Ban lanai ia nggit Dibata ndai jadi Dibatana, buatna anak lembu jadi Dibatana. Jah ndai me perjanjin ndai enggo sirang. Iya, iya. Kari rukur kam. Kujadiken kam jadi bangsangku, janah aku jadi Dibatandu. Itandaindu nge pagi maka aku kap Tuhan Dibatandu. Ya. Jadi bangsa Israel pe langa ka bo tandaina Dibata ndai, ngasa ja kari kegehna. Ya, maka rukur kita, adi pekekena kita pagi bas mayat nari, kubur nari, e maka nina Paulus kuga, siidah me pagi pedempak, ma bage, enda kap Dibatangku ndai, enda pe bage. Aku jadi Dibatandu, itandaindu nge pagi maka aku kap Tuhan Dibatandu. Kenca Kubebasken kam i bas perbudaken i taneh Mesir nari. Ayat 8, Kutaruhken ateKu kam ku taneh si enggo Kujanjiken man Abraham, Isak ras Jakup. Janah Kubereken denggo taneh e jadi sikerajangenndu, Aku kap Tuhan. Ulihina lalap janjina man Abraham, Isak ras Jakup. E maka nintar dibataken enda, nak, kai kin janji Dibata ndai si man gelemen? Dan enda pelajaren bas Alkitab. Adi bas kitab Keluaran enda, enda me si mbagesna. Ban enggo lit janji Dibata nai, i taneh enda kam kari, enda me taneh Kubereken man bandu, tapi la banci lang 400 tahun kam pagi ku taneh meranto ku Mesir, ban lenga seh kejahaten kalak Kanaan enda, e maka kam pagi mulihken ku jenda. Em janji Dibata man Abraham, Isak ras Jakup. E maka Tuhan Yesus pe muatna berkat, tadingkenna ka nge janjina. Ban bage kin Dibata padan si ndekah ras padan si mbaru. E maka la lit bedana, Aku kap Tuhan. Ayat 9. Ituriken Musa enda man bangsa Israel. Weh, uga me akapndu, begikenna kata Dibata e ya. Ituriken Musa si enda man bangsa Israel, tapi la ibegikenna ia. Engkai? Sebab enggo bene ukurna ibahan kai? Perbudaken si kejam e. Aku jenda ndekah aku rukur. E maka adi aku ngabarken Injil, enda me ukurku. Banlah lit kesempaten, ulanai mberat cakal akapna rukur. Enda usahangku. Sabap kuinget enda. Bene akal kalak, ukur kalak ndai, ban beratna perbudaken si kejam kal iban begu Mesir ndai. Iya. Enda kuinget e. E makana banci bene ukurta ban gulutna. Dungna kai pe kata Dibata uga. Lanai masuk. E maka lit sada jematku, aku adi melala senku, Bang, tambah kinitekenku nina. Adi la lit duitku, enggo bene kinitekenku, katana. E maka asal jumpa aku, kusungkun ia, "Enggo erbuena duitndu?" ningku lalap. "Kam pe," kata ia. "Enggo bage nindu, kutotoken ka gelah melala duitndu, gelah enggo tambah kinitekenndu. Sebab nina Dibata pe gelah kita erkiniteken nge," ningku. Enggo mela ia. Ma bage kin Tomas, "Adi la kin kutamaken tanku enda, kuidah lubang paku nai, ngasa ndigan pe la kutek," ma bage nina. Ah, cocok nina ka teman-temanna ma bage. Reh me Yesus. Enda pe bage enggo bene ukurna. Ula kari kita ngabarken Injil, gampang siakap. Tapi Musa ma gelem nang kata Dibata ndai, tapi sanga pesihna uga reaksi kalak. La begiken kalak. Enda sada rahasia pekabar Injil enda. E maka adi langa pejori Dibata ukur ndai, lango banci. E maka ndai italangi Yesus, perukurna maka enggo tandaina Yesus. Ntah kam nge si jine enggo bene ukurndu ngikutken Yesus teku. Ban la berekenna dalan. Ma bage nina ndai, "Oh, kata Dibata, kata Dibata," nindu, la cangkulken ntah kin man pe kita labo. Enggo bene kal akalna. Enda ma kejadian enda. E maka ko adi jematku bage gulut kal maka la begina kata Dibata, sebagai hamba Tuhan aku, enda kuinget enda. Bere man bana sanga jore bage. Adi tantangna enda ku kaban jahe enda, e lalap kal kutotoken. Apalagi ka babana anakna kebaktian. PA rumah tangga. Ngandung lalap anakna asal PA. Enggo kari ngadi PA, enggo meriahken guru-guru darat. Tapi sanga PA e, si kal kin gutulna. Getuk ia pe bage banci. Mak, tan. Enggo kari dung PA, enggo meriahken darat. Malik ka teman-teman si deban bage. La bere Dibata sitik pe man bana kesempaten, gelahna bene ukurna. Enda ia terjadi. Ma enggo bene ukur kalak ndai, la begikenna. Tapi la ibegikenna ia, sabap enggo bene ukurna i bas perbudaken si kejam e. Hebat ya. E maka nina Tuhan ka man Musa, "Laweslah. Kataken ka man raja Mesir." Oh, maka Jadi kau ligi, dage raja nang erbanca kalak enda mesera bagi. Iya. Banci nge seh kam jenda, itotoken, gelah ulanai min bagenda caranta rukur. Enggo bene ban gulutna. Jadi di masa kita la gulut, situhuna sura-sura Dibata, gelah je kita rukur. Enda pengalaman kelo pengalamanndu. Adi mesui beltekku la banci aku ertoto. Tapi adi la mesui, enda kap waktuna Tuhan, ntah kuempetken ertoto. Tiap wari. Enda pengalaman kelo pengalamanndu. Adi dung man berngi jor kal kin butuh. Oke. Apalagi ncage man ciger. Sesudah minum teh susu, la lit si nanggelku. Jem kusempatken ngajar, jem kusempatken ngoge Pustaka Si Badia. Seh reh kari kesulitenna, muka kari masuk angin, mangku kalani delek. Sanga jore ukurndu ndai lah. Ya, sini ndai cuba, malanga dung persoalan enda, maka enda kari Bible Camp duaken kari sidungi. E maka nina Tuhan man Musa, "Laweslah, kataken man raja Mesir, maka la banci la iberena bangsa Israel nadingken negeri e." Uga ka jabap Musa. Tapi nina Musa erjabap, "Bangsa Israel pe la nggit megiken aku. Apai ka nge ka raja?" Alu tuhu-tuhu kal. Aku tuhu-tuhu kal si la beluh ngerana. Enggo ka ingetna ndai kin beluh ku beluh suruhndu ka. Enda suruh-suruhndu ka aku ajarina. Enda penginjil si enggo gagal. Enggo ia ergula mehen. Ue, ndai kalak Israel nge jungut-jungut, gundari si enggo jungut-jungut. Musa ka pe enggo jungut-jungut man Dibata, igengken Dibata kerinana e guna kekelengenna ndai man bangsa Israel. Sanga kogi ka enda, aku lalah bagi Dibata ningku. Sulit penginjilen, Dibata ndai ka aku. Oh, ngabarken Injil ku taneh Karo ge. Enggo pe kataken, la kabo ia nggit ge. Nah, enda me persoalan manusia, maka ma, enda cerita manusiawi kal, ma bage. Ula kari kam ka hamba Tuhan, enggo ka jungutindu Dibata ndai kam. Enda ma enggo penyakit si gelgel kak kumat e. Engkai maka la nggit ku Mesir? Ban la aku beluh ngerana, suruh saja Harun me bage. Reh kesuliten, kumat ka penyakit si gelgel ndai. Ban la nge malem. Kam pe kari ntah bage kang penyakit sendekah ndai ka makana banci malem. Iya, iya. Banci ka kari kumat penyakit ta sini. Mbarenda pula jadi hamba Tuhan nge ningku. Jadi pendeta ka kam. Bagenda me jadina, jemaat pe la nggit, junguti ka kita. Enggo pe kita khotbah la kabo sekali pe mujizat terjadi. Rakyat ndai pe enggo ka mejungut-jungut kerinana, ngerana ita la kata Dibata. Ia pe la nejori ukurna. Jemaat pe la nejori ukurna, pendetana pe la nejori ukurna. Ise meling? Dibata ndai ka nge meling. Iya. Padahal Dibata ndai kal ngukurken ise? Ngukur geluh bangsa Israel. Dibata ndai ka kal nge ngukurken ise? Kegeluhen Musa maka la ibunuh istri apa? Putri Firaun. Tapi ia ka nge meling. Ban langa jore. E maka banci kang kataken adi jore ukurku Tuhan, kam jore nge. Jore nge cakapku pe man bandu, enda nge jungut-jungut kerinana. Israel pe jungut-jungut, Musa pe nge jungut-jungut. Tima sentijik. Nari, itu bagenda me kuakap. Ya, seterusken. Jenari iperintahken Tuhan si Musa ras Harun nina, "Ulihina ka?" Oh, la ubahna carana. Sebab e ngenca dalan. Kuga pe ningen la lit dalan pulang. E me doa Taman Getsemani. La lit dalan si deban, e ngenca dalanna. Ma bage kin enda? Jenari iperintahken Tuhan si Musa ras Harun nina, "Kataken man bangsa Israel." Enda iska. Ras man raja Mesir, enda enggo duana man khotbahen. Bangsa Israel pe enggo man khotbahen, bangsa Mesir pe enggo man khotbahen. Kataken man bangsa Israel, ras man raja Mesir, maka enggo kusuruh kam maba bangsa Israel ndarat i negeri Mesir nari. E maka berikutna, itulisken Musa me terombo, nge bage. Enda ma enggo terombo, ise piga kalak ia ngasa kai ma bage. Ia, e maka si lompati terombo enda, talo kari akapndu meriah, ngogesa, si anu anakna ngasa enda, si anu anakna ngasa enda. Malah akapndu meriah sa. Situhuna adi ogendu enda ngatakenca, enda me enggo kuban man kalak Israel ndai. Mbarenda berkat kalak enda ku jenda, 70 kalak ngenca, e la kin idahndu kuasangku ndai, maka enggo kam nterem bage. Enda makana ituliskenna terombo, labo terombo bagi kita. Enda terombo ngatakenca, uga buena enggo aku erkuasa nandangi kam kerinana. E nge arti terombo enda. Ia. Sioge saja lompat ayat 28, 29. Perintah Tuhan man Musa ras Harun. Ulihina kam, sanga Tuhan ngerana man Musa i negeri Mesir, nina, "Aku kap Tuhan," ulihina lalap. "Aku kap roti kegeluhen. Adi ipanndu roti enda, nggeluh me kam. Aku me kap kekeken, i ja kin Lasarus ndai? O Lasarus, mari pedaratken. Aku me batong anggur, kam me biri-birina. Aku kap dalanna, aku me ketuhu-tuhun, aku me sumbel kegeluhen." Enda lalap ikataken Dibata i bas Injil Johanes, enda ka me lalap ikataken Dibata i kitab Keluaran. "Aku kap Tuhan, kataken man raja Mesir kerina si enggo kukataken man bandu." Tapi erjabap Musa nina, "Ma itehndu maka aku tuhu-tuhu kalak si la beluh ngerana, langa ka malem." Oh, ayat 12 pe ndai muncul ka pinakit, ayat 30 pe ka pinakitna. Kita enda hamba-hamba Tuhan, pinakit bisi gelgel kaya. Eng lalap. Kai mbarenda alasenndu maka la kam nggit ngikut Tuhan, gundari pe e kang lalap alasenndu. Lalap e. Ulihina denga kam, ah? Heeh. Ia, lenga ka malem pinakit Musa ndai. Kam ras aku seri. Ya, pinakitta, kai mbarenda alasenta maka kita la ngikut Tuhan. Gundari kam enggo ngikut Tuhan, ma bage? Asal munculkenca kari pinakit si seri, ndarat ka nge dosandu si ndekah mbarenda. Enda me Musa. Nah, maka sidah kal jenda kegeluhen hamba Tuhan ndai. Tapi erjabap Musa nina, "Ma itehndu," itehna mekakken. "Maka aku tuhu-tuhu kalak si la beluh ngerana, tentu labo ibegiken raja aku." Lanai ka nggit hamba Tuhan ndai khotbah. Rakyat langa merdeka, hamba Tuhan nge be? Lanai ka nggit khotbah. Rakyat enggo itindes begu, lanai ka nggit pendetana khotbah. Ma enggo kari serbut kal kerinana. Ah, aku lanai pedah nina ka, lanai lit dalan pula, eng dalan. Enda miarasa. Ntah lanai ka kam khotbah, enggo ka kuskas je kerinana kerasuken setan jematndu ndai. Ue, ndai marenda pe ula ningku nina. Dungna enggo malas ia ku japa pe, ma bage kina. Enda malasenna. Uga ka nina Dibata mbujuksa. Ma bage? Tentu labo ibegi raja aku. Nina Tuhan, "Kubahan kam bage Dibata man raja e. Janah seninandu Harun jadi nabindu, si ngerana man raja. Turiken man Harun kerina si enggo Kuperentahken man bandu, gelah ia ngatakenca man raja, maka iberena bangsa Israel nadingken negeri Mesir." Ayat 7, ayat 3, "Tapi Kubahan ateKu maka ukur raja uga mekeng." Jadi enggo teh Musa, labo raja, labo raja ndai erbanca mekeng ukurna, tapi Tuhan nge erbanca mekeng. Iya. Iya. I je, siterusken ma. Jenari Kusuruh me ukumen gelah Kubahan. Jenari Kuseh, piga itu kunari? Jenari Kusehken me ukumen si mberat man negeri Mesir, tapi Kutaruhken kerina suku-suku bangsangku ndarat i negeri e nari. I je me pagi maka ieteh bangsa Mesir maka Aku nge Tuhan. Kenca Kuawetken tanKu ngelawan ia, janah Kutaruhken bangsa Israel ndarat i negeri e nari." Musa ras Harun ngelakoken kai si iperentahken Tuhan. Tupung ia duana ngerana man raja e. Ya. Umur Musa enggo 80 tahun, janah umur Harun 83 tahun. Enda ngerana soal waktu. Jadi banci bayangkenndu 40 tahun pengalaman i Mesir, 40 tahun pengalaman i Midian. Gundari jumpa me beban si mberatna. Adi ermakan ndai 40 tahun aman kal nge. I Mesir nge rukur Musa agak gulut akapna, ban idahna bangsana menderita. E maka situliskenna me, "Asenda enggo umurku, bagenda me pengalamenku." Kam uga enggo umurndu, ngasa ja nge pengalamenndu. Sitambung sitik nari. Nina Tuhan man Musa ras Harun, "Adi ate raja nguji kam, gelah ibahanndu tanda kuasa, suruh Harun muat cikenna, maka ibenterkenna ku taneh i lebe-lebe raja, gelah ciken e salih jadi nipe." Enda me si kutulisken bas bukungku enda, metode. Metode si ibereken Tuhan Allah untuk mengalahkan Raja Firaun. E maka hamba Tuhan harus tahu metode yang Tuhan berikan dalam pelayananna. E maka ciken man Musa, ali-ali man Daud. Khotbah 40 hari, 40 malam. Hai Niniwe, kernep me kerinana. Man Nabi Yunus. Man perjanjian enda kai kap ndu bereken Dibata ya? Ngasa kam enggo ingetndu perjanjian enda lit? Kai nge idahndu metode Tuhan? Pake ciken kah? Pake jubah kah? Pake uang kulete kah? Pake iuren anggota kah? Atau tidak? Ntah nindu, bereken Dibata man kami kebebasen, tapi Dibata ndai ngatur kenca. Si reh alo-alo, si lawes ula darami. E metode si ibereken Dibata man banta. Kita la banci la lit metodenta. E maka Bibel Camp enda metode ngajar. E maka ula nteremsa. Ise lah kandu ula nterem ningen. Kalak kerinana ndarami kai? Ban la e pake Dibata metodenta. Ya. E maka 100 enggo biasa ge. Ya. E metode, rukur kam kari. Enda rahasia. Ya. Adi kalak kerinana musti sistem gaji. Jaminan geluh. E la pake Dibata bas perjanjianna. Atena ia jadi raja, ia ngaturkenca kerinana. E maka khotbah enda pe la kuikuti bukundu enda. Ban enggo kutotoken, enda enggo kuban Dibata, apai atendu khotbahken? Enda khotbahken. E maka situkar me langsung kitab Keluaren, ban e sura-sura Dibata babandu kari mulih. Metodenta pengajaren. Gelah beluh kita ngajarkenca ka man kalak si deban, uga ndai Dibata ngajari Musa, gelah beluh ka Musa ndai ngajarkenca man Harun, beluh ka Harun ndai ngajarkenca man raja. Pengajaren enda. E maka ula kari banding-bandingkenndu kam ras kalak, banding-bandingkenndu, tapi enggo tehndu i ja bedana. Buku besar gerejanta labo perlu kal. Ih, enggo la ia anggotanta kuga siban? Ia anggota kerajaan Allah. Layanilah dia. Ada namanya tertulis di mana? Labo buku besar gereja. Buku besar, ku ja nge harus sibaba ia, ku ja nge harus sidaftarken. E maka enggo idahndu nda khotbah terakhir kita uga, enggo me pasti dosandu ndai sasapken. Enggo me dungindu janjindu ras Dibata ndai, maka enggo i rumah kam. Me ndai, wah, enda nge bagianta. Ya, adi perlu Dibata banlah mujizat, gelahna tek ia, maka ia enggo i bas. Enda metodena. Nina Tuhan man Musa ras Harun, "Adi ate raja nguji kam, gelah ibahanndu tanda kuasa, suruh Harun muat ciken, maka ibenterkenna ku taneh i lebe-lebe raja, gelah ciken e sali jadi nipe." Enda metode si ibereken Dibata. Umurta tidak lama lagi. Ini sudah 80 tahun umur Musa. Akan berganti kita. Kai bandu metodena nge carandu ngelayani? Ya. Metode, adi la lit metode tidak bisa. Ya. E makana ciken ipake guna naluken raja Mesir. Raja Firaun kalah ban ciken Musa. Ali-ali kalah banna Goliat. Khotbah gendek-gendek erbanca bertobat kalak Niniwe. Ini mungkin kalau kita berpikir secara prinsip orang besar, enda bodoh kap kami. Bagenda kin sistem manajemen, Pak, nindu ka. Bagenda kin sistem power membebasken bangsa pakai ciken. Kuakap jabapna sada kal ngenca. Gelah ula teridah gegeh Musa ras gegeh Harun, tapi gegeh Dibata teridah. Kulis kal nari. Kerinana metode dunia. Sada kal ngenca ate dunia enda, gelah ula pengharapenndu man Dibata ndai, tapi pengharapenndu man kerinana metode si pakendu. E maka enggo lanai teridah kuasa Dibata ndai. Kita bukan demikian. Adi lanai lit Dibata i jenda, lanai pedah kita kebaktian. Ban e ngenca kita perlu. Uga erbanca kalak si ku neraka ndai banci pindah, e ngenca suruh Dibata kita. Labo gelah nterem anggota jemaatta. Nterem jadi labo ku surga. Erkai kam je? E kin sura-surandu? Lang. Gelah ia ku surga, enda metodena enda. Jadi metode kai? Ngajar. E maka enggo Paskah pe enggo bagi telu grup. Ban enggo inin nteremsa lanai terlayani. Enggo murde bage. E la ngena ate Dibata, kurangi sitik jumlahna bage. La kita ngasup, ban kita terbatas. Seterusken, adi enggo bage ciken ndai, manggen enggo mulai ma. Ayat 10. Kenca e lawes Musa ras Harun ndahi raja. Kepeken lenga bertobat Musa ndai ma, lalap iteruskenna kata Dibata ndai, bicara pe ia enggo jungut. E maka bicara enggo pe kam jungut-jungut, enggo pe kam patah semangat. Adi lit denga kata Dibata ndai uga. Terusken dengalah. Bicara kalak Israel ndai pe enggo jungut-jungut, adi lit denga la gegeh, teruskenlah ma bage. Ue, ula ngadi ma. Ban lenga kari menang ma bage. Kenca e lawes Musa ras Harun ndahi raja. E maka ibahanna bage uga. Bage si enggo iperintahken Tuhan. Labo kai i bas diringku si ikataken Tuhan ndai ka kukataken. Uga jadina adi bage, ibenterken Harun cikenna i lebe-lebe raja ras pegawai-pegawaina, e maka sali ciken e jadi nipe. Ia mujizat tadi. E maka idilo raja ka kalak si erpemeteh ras kai? Tukang-tukang sihirna. Janah arah kebeluhen ersihir, ibahanna ka uga. Bage si ibahan Harun, ma enggo ka ras mersikna pusuh Raja Herod, Raja Firaun, adi ali-ali jampina pe seri ka gegehna. Enggo ka jungut-jungut, e ka lalap. Lang bicara langsung mindai ketken Dibata kerahung, malah na bebanci, peturutna ka je. Bicara kam, kai maka peturutna, beluh kam jabapsa? Gelah reh buena kesempaten man Tuhan Dibata ndai, gelah tandaina kari, "Aku me kap aku." Jadi bicara lit kesuliten, enda prinsipta, kuakap aman nge geluhta. Enda enggo kesempaten kal man Dibata ndai, nurikenca gelah idah ia. Adi enda kuakap lanai kita jungut-jungut. Lanai bukan putus asa, bicara uga pe sulitna. Terusken sajalah. Kai si kataken Dibata ndai, ulih ka sekali nari. Upah dosa maut namboru ninta lalo. Upah dosa maut namboru ninta. Terusken saja, si kari ujungna kuga. Payung si katakenndu enda nakku, kata. Ma bage, ntah nggo lit kam lemas teku ge. Lanai lit PA, nggo bene kerinan, nggo bene ukur pe. Ban nggo ka pe totoken la ka jabap Dibata, nggo ka pe PA, gulutna ka. Senna pe la lit, pinakitna ka pe la lit, dosa pe nggo ka sada goni. Dungna uga, ah, bubar sajalah kita. Lanai terjadi kelepasan, iya. Ya, aku pernah nge kualami sanga taneh Karo enda bage. Ban kebongon rohani, la lit kalak bertobat, keriken kerina ngasa litna, enggo ka defisit, lit motor, musti dayaken, lang lanai tergalari. La lit denga kemajuan. Timai ka, gelombang berikutna, ma bage, e maka la lit perubahan. Ai piga ita enggo, ka, si kenda uga ka jadina. Ibenterken kalak enda ka cikenna, e maka salih ka ciken e jadi nipe. Tapi itelen ciken Harun, lanai banna ciken Musa ma. Adi Harun ndai cikenna. Gundari Musa nge erciken bania ermakan di taneh Midian. Mabe, ciken ma lut jang Harun, adi ia i Mesir nge. Si ermakan ma Musa nge. Lala salah kita. Kuakap bage. Pasal 4 ka e katakenna, baba ciken enda adi kujah kam kari. Dua nele cikenna. Ue, jenda enggo pindah gelarna jadi ciken. Ban jungut-jungut ndai Musa ndai. Adi lo, adi bage, pindahken saja man abangndu enggo nina. Mejungut-jungut ia. Lang muatna berkat maka katakenna kal pasal 4. Baba ciken enda, enda kari kam erban tandana. Iga si nincuba ntah salah aku. Ayat piga kine? Pasal 4 ma? Ue. Ia, koge saja 19. Sanga Musa i taneh Midian, denga nina Tuhan man bana, "Mulihlah ku negeri Mesir, sabap kerina kalak si munuh kam atena enggo mate." Jenari idilo Musa ndeharana ras anak-anakna, itamakenna ku datas gurung keledai si maba ia, maka ras ia berkat ku Mesir, janah maba ciken si isuruh Dibata. Ayat 17 katakenna je, ayat 17 kuakap. Babalah ciken enda, sabap alu enda pagi ibahan kam melala tanda kuasa. Ma labo kusalah. Tapi jenda lanai ndai nggit Musa ndai. Ningku pe ula Harun ningku lalap katanya. Oh, adi bage bereken ciken duena man Harun nina. Maka i jenda kuakap katakenna ciken Harun ndai berubah jadi, ayat piga kita enggo? Pasal piga kita? Oh, 7, 12, gelah sidungi. Ibenterken kalak enda cikenna e, e maka salih kerina ciken e jadi nipe. Tapi itelen ciken Harun kerina ciken kalak ndai. Dungna uga, amin bage gia. Ukur raja tetap ka nge mekeng engkai. Sue ras si ikataken Tuhan. Maka raja la nggit megiken Musa ras Harun. gelah lit kesempaten reh buena ituduhkenna kuasana man kalak Mesir, gelah reh bagesna kiniteken kalak Israel. Adi bage, la salah. Kai la salah, Pak? Langa isampatina bangsa Israel ndai. Geluh lanai kari meling si ban Dibata enda. La salah e. Gelah idahndu kuasa Dibata ndai reh bagesna nge. Langsung kirep mata pe banci nge banna miste Piraun, ipulahina nge kalak Israel ndai. Tapi la kari itandaindu uga bagesna kuasana, Aku kap Aku. Man Abraham ras Isak enggo Kutuduhken kuasangKu, tapi man bana gelarKu langa pernah Kukataken. Jadi banci nge tambah kinitekenta, banlah Tuhan kiniseran enda, gelah reh buena uga. Kuidah kadendu kuasandu. Iya. Aku lit abangku, katakenna bagenda, "Cocok nge kam, Dek," nina abangku. "Uga pengalamenndu nai nari ngasa genduari, cocok kal man bandu kiniseran e, gelah bandu gereja i Kabanjahe," kata. Cocok kal man bandu kai kerinana? Kiniseran. Bage nina sanga aku ku rumahna. Kutaruhken rimondu ku jah, bage me katakenna man bangku. Ban idahna kal pengalaman hidupku. Mulai aku ilayanina, seh ngasa genduari, terakhir bage nina. Janah pang ia ngatakenca, "Memang Dibata nemani kam," kata. Kuidah ngasa genduari. Tapi si ndai me katakenna cocok kal kai. Jadi banci min sikataken me kalak Israel ndai, "O Dibata, cocok kal langa sampatindu kami." Gelah banci lit kesempaten kai. Idah kami kalak Israel uga kuasandu, gelah banci idah kalak Mesir uga kam Dibatangku ndai. Kuakap e nge jenda si man kataken Dibata man banta. Aminna pe kam ndai jungut-jungut, lit denga nge terdauhen, gelah itandaindu Aku reh bagesna. Kuakap e kataken Paulus ma. Si kukehendaki nina Paulus kai, gelah kutandai Kristus i bas kiniseranNa ras i bas kuasa kekekenNa. Amin, bage nge cukup beluh. Ia ertoto kita. Tuhan Dibata kami, enggo kami pernah jungut-jungut, ban la berekenNdu dalan pulah bage Musa. Tapi enggo idah kami lit positifna. Ban i bas kerinana kesuliten kami, sada kal ngenca sura-suraNdu. Gelah idah kami kuasaNdu. E maka idah kami kam kuasaNdu, sanga kam ipakuken ku kayu persilang, la kam nusur, gelah banci kai cidahkenNdu kuasa, lit kap kuasa kekeken. TimainNdu sanga reh waktuna. E maka adi lit kami enggo mulai ate kami ngikutken Yesus. Tapi banci melala reh rempet kesusahen. La kami nggit mundur, sebab arah kesusahen enda ateNdu cidahkenNdu kuasaNdu, gelah itandai kami Kam. Aku kap Aku, Dibata si erkuasa i Surga ras i doni, e me pedahkenNdu man murid-muridNdu sanga Kam berkat. Jadikanlah semua bangsa menjadi murid-Ku, ras ketahuilah bahwa Aku menyertai kamu sampai selama-lamanya. Janji inilah menjadi bagian kami hari ini. Ban ijagaindu kami, isertaindu kami ngasa genduari, e maka enggo melala kami jadi muridndu. Bage pe generasi si berikutna, reh buena kari reh muridndu, ban Kam nge nemani kami tiap-tiap wari janah teridah. La lit je gegeh manusia. Gegeh Tuhan kami Yesus ngenca ate kami idah kami. Bujur Tuhan kami Yesus, isembah kami Kam. Amin. E maka penutup enda, kam protokol, ise atendu protokol, kuserahken kam kari nutupsa, ko rende, ntah kesaksian, ntah penungkunen.